Şandî şima weş bo temaşekerdoyê erciyayê. Ma bi yewna yew bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz doçent doktor Nurettin Beltekîn o. Ti xêr amê Nurettin, sarî çimû ser amê. Xêr mîyan de. Ez bawer kena şima Nureddîn nas kenî, zaf rey bi mêman ma, zaf rey beşdarê no nê bernameyî bi. No rid ra zî ez Nureddîn rê zaf zaf spas kena. Nureddîn Beltekîn Çewlîgij o, sey mi, hemşerî min o. O, ey verê lîsanso mamostatî kerd, bajê lîsanso berz viraşt, bajê zî doktora viraşt. Xebatê doktora wî zaf enteresan bî. No derheq de zî ma yo bername viraştibi. Temay doktorayê yê prosesê öznebîyayîş de zanayîş û perwerde. Ey o wext 20-30 kurdan de, aktoranê özneyanê kurdan de roportaj kerdibî. O nay ser yo xebatê doktora înşa kerdibî. Nurettin zaf nizdî ra bi doçent, doçentî girewt. Ma tu pîroz kên. Xêr o, xêr ser bo. O Nurettin zaningê Artuklî de xebitîyeno, Fakulteyê Perwerdeyî de. La o endamê Koma Vate yo, bi serran o maya pîya xebatê ziwan zî keno. O Nurettin ho redaksîyonê kovara Vate de û kovara Nûbihar Akademîk de. No rid ra ma no bername de wazenî taybetî xebatê Nûbihar Akademîk ser vindere û xebatê akademî, warê akademî de xebatê kurdolojî ser o vindere. Belê ez verco bi yew persa zaf bingeyîn ra dest bikerî. Kurdolojî çi yo? Yanî Ewropayî zî vanê kurdologî, turkologî, fîlologî, yanî kurdolojî, yanî çi yo, yeno çi mehna? Belê. Şewê şima weş û programê şima xêrin bo. Spas. Sek şima zanê, însanîyet yew prosesê kolonîzasyon vîyarna. Ewropa, yan zî Rojawan, heme dinya de kolonyal, kolonî viraştî, însan guretî bin destê xwu, dest na erdê înan ser. O no dewre de, no dewr de înan îhtîyacê zanayîşê mîletan bînan hîs kerd. Yanî ganî verî cû şeyîşî yan zî kolonîzekerdişî yew ca, zanayîşî uca waşt kî bizanî yanî. Derheqê înan de wazenê waharî zanayîş bê. O, ma vaj, eskerî, dîplomatî û sewbîna zanayoxê xo erşawitî her ca. O derheqê înan de ma vaj zanayîş aredî. Mesela ma vaj waşto kî Afrîka de kolonî virazî. Vercû mesela zanayoxê ey şî uca xebat kerda. O derheqê înan de zanayîş arê da û barcî şî uca bi eskeranê xwu, bi çîyanê xwu şî uca de gure dest no ser. Na zanayîş ra, no zanayîş ra, no malumat ra ma vanê oryantalîzm. En semedê kolonîzasyon o. Badî oryantalîzm, tabî o proses dema kî qedîya, derheqê nê mîletan bînan de, ma vaj kurdan de, tirkan de, ereban de, zaf zanayîş destê înan de kom bi û înan ser ra îlim viraştî. Yanî îlmê zanayîşê teberî, yanî ma vaj îlmî zanayîşê, ma vaj îlmê, ma vaj zanayîşê tirkan. În ra va Türkolojî. Yanî derheqê tirkan de zanayîşê îlmî viraştim, no ma vaj Türkolojî de. Eynî qeyde derheqê kurdan de zî zaf ma vaj malumat û zanayîş arêdeyî û înan ser o îlmêk, yanî bi, ma vaj bi metodolojîyê îlmî se kerd, yew îlim viraşt. Tabî wexta kî nê îlim viraştî, ê semedê xwu viraşt, semedê tarîfkerdişê zanayîşê kurdan nê. Yanî ma vaj amo tîya gêro, yan zî ma vaj şu Afrîka gêro, gêreyî. O vato ma în çi cis însan, çi tewir însanî, o ma senî eşkenî înan ser o hukm xwu biramnî. Yanî ma înan, în zerrî bigir bin destê xwu. Heme, ma vaj motîvasyonê înan kontrolkerdiş û destguretiş bi. Bi o çî, bi o motîvasyon malumat arêde û ay sera zî in hew se kerd, yo îlim viraşt. Yanî semedê zanayîşê kurdan o îlmê xo verîn ra yanî, o îlmê xo polîtîk ra ma vaj, yew îlim viraşt. O semedê ma vaj, o pê ay îlmê xo kurd tarîf kerd, tirk tarîf kerd, o ma vaj ereb tarîf kerd. Yanî akademîya ma vaj kurdolojî, yan zî kurdolojî, tirkolojî, yan zî Arabic Studies, nê heme o çî vîyerti ra yeno. Belê. Belê, ez texmîn ken, yanî no oryantalîzm sey tarîf, ma vaj sey termînolojî, Edward Said weş yanî tarîf kerda. Gelo ey ver kes nay ser o vinderto, yanî bi no vînayîş ûnîyawo na mesela ra? Ya tabî ma zafî Edward Said ra dima ma o tarîf ma ferq kerdo. Yanî verê cû mesela xwura ewro mesela eger tu kovarê ma, şima dîqet kerd, ma van xebatê kurdî, yanî Kurdish Studies. Hîn kes nivan oryantalîzm veya kurdolojî. Çunkî pê badî Edward Said, o reyna aslında Edward Said zî xwu, o çî xwu Foucault ra geno. O, yanî îqtîdar senî zanayîş virazeno, îqtîdar senî malumat virazeno, zafî înan ser o, ma vaj, vinerto. Coka badê Edward Said zanayîşo ki Ewropa de, yan zî Rojava de semedê Rojhilatî ameyo viraştiş, bi şubhe hîn omeyo qebulkerdiş. O inê ra pê çi virazîya? En studies virazî, yanî xebatî virazî. Ma vaj ke vercu ma vaj vatînî Türkolojî, eke vun Turkish Studies. Vercu vatîn Kurdolojî, nika vanê Kurdish Studies. Qey? Çunkî o malumatê yino ki verîn polîtîk o, semedê xwu viraşto. Semedê zanayîşê kurdan, semedê zanayîşê tirkan veya semedê zanayîşê muslumanan niviraşto. Semedê xwu viraşto, semedê îqtîdarê xwu viraşto. Coka Edward Said ra pê ena hişyarî binêna zêdîya. Tabî Edward Said zî hîn binê bi kuhan yanî. Çunkî ey dima zaf xebat ame kerdiş. Na mesele binêna bî zelal yanî. Coka mesela nê studies ame viraştiş. Yanî în studies xwura belkî ma bajê behs kenê nê çî yê yanî xebat yanî. Xebatê kurdî, xebatê tirkî, xebatê îslamî yanî, nê akademîya da ina yo rêça newe virazîya. Tabî. Tabî, cuwa pê mesela çî ame rexnekerdiş, Eurosentrismus, yanî tirkî vun Avrupa merkezcilik, ma vaj kurdî, yanî Avrupa merkez girewtiş û her çî gore Avrupa tarîf kerdiş, o zî cuwa pê ame rexnekerdiş. Çunkî uca de zî tabî yunaq de ewnîyayîş esto. Ma bîyame mesela binê zerrî ser o, ma, yanî sinoranê Tirkîye de ma vajî, yanî sinoranê dewletê Tirkîye de kurdolojî, an jî xebatî kurdî, yanî sinî akademî de, sinî ca giroto, sinî amey kerdî, sinî, yanî yo statü bîyo yanî. Belê, yanî badê awankerdişê cumhurîyetî de xwura kurd raştaraşt nêamo xebat ser, xebat nêameye kerdiş. O yew unîversîteyê tirkan de zî, yanî Tirkîye de zî, na mesela ser o raştaraşt ma vaj xebat nêbî. Zafî bi çimo înkar û asîmîlasyon amê, xebat amê kerdiş. O zafî ma vaj îspatkerdişê tirkbîyîşê kurdan, ha kurmancan ha zazayan, xebat amê kerdiş. Heta 1960 mesela wîna, mesela çêbîya, ameya dewam kerdiş. 1960 de, yanî badê darbe, o Milli Birlik Komitesi kararêk gêno. Çunkî o wext binê kurd binêna hîn siyaset de yenê, xwu eşkera kenê, hîn binêna êsenê. Coka în yew qerar gênî. Vanî ma yew enstîtu ronenî, feqet enstîtuya teberî unîversîte de. Teberî unîversîte de enstîtuyêk ronên, statuyê dernek de. Türk Kültürünü Araştırma Enstitüsü. Türk Kültürünü Araştırma Enstitüsü se kena? Yanî guya ay Tirkî, ma vaj Anadoluya Mîyonin de, ma vaj Rojhelatê Tirkîye de Tirktîyê xwu vîr kerda. Yanî qest yin Kurd o, Kurdî, yanî Kurmunc û Zazayî. O ma înan senî rêna kenî Tirk. Yanî Tirkkerdişî, xwura yew merkezê Tirkkerdişî Kurdan a. Têna tabî Kurdan nî, ê Lazan, ê bînan, heminan ser o xebat yenî kerdiş. Feqet giranî Kurdan de ya. Heta na mesele heta badî darbeyê 12 Eylül dewam kena. Heta ta peynîyê 1980. Mesela bad yo mudu şima zanî, Özal'a mi binê tay şikit na mesela. Feqet na akademîya de xetê înkar asîmîlasyon dewam kerd. Heta peynîyê 80an ya. 90an de terorîze bî. Kam na mesela ma raşta raşt Kurdan bixebitîyo, terorîze kerdinî. Badî 2000an hêdî hêdî unîversîteyan de Kurd amê mesela xebetîyayîş. Ma vaj unîversîteyî sîyasal de mesela Baskın Oran xebitîyo, o do xebetnayîş. Sewbîna unîversîteyan de binêna, yanî ey merdimê çepgîr, akademîsyenê çepgîr na mesela ser hêdî hêdî, feqet rêna, yanî bi çimê mainstream, yanî ma vaj a ceryano serekeyê îlmê cematkî de, yanî ana akım sosyal bilimler, ez Tirkîye yin vaj. Rêna o xet ser xewtî. Yanî bi çimê Kurdan neonîyê tira, o çimê xwu ra onîyê tira. Rêna na 90an ra heta belkî ma vaj, heta, pardon, 12 Eylül heta ta 2000an tay unîversîteyan de ena înkar asîmîlasyon ser o xebatê xususî ameyî kerdiş. Ma vaj Unîversîteyê Erciyes û Unîversîteyê Firat semedê nê karî ameyê çêkerdiş, ameyê wezîfe kerdiş. Heta çend roj verê cû yew embaz ma ra erşawit. Eser Karakaş yew profesor bi. Profesor teqawut bi, ez zana qe nika yew belkî yew unîversîteya taybet de xewtîyeno. Ey vanê va 90an de. 90an de YÖK ma rî, yan zî o wextîn kam, yanî beno kî yew daîre bîn ma rî çi şawit, yanî YÖK, YÖK. O vîdeo mi zî gueşdarî kerd, YÖK. Be. Yanî ma rî yew, ma vaj belge şawit, va o belge, belge o ma vaj çi, nimtik şawit, vaj, vato çi, Tirkbeyîşê Kurdan ser o xebatan bikin yanî. Na mesela heta ta peynî çi dewam kerde. Badî ma, şima zanê, o prosesê aştî de dewlet qebul kerd ki înkar asîmîlasyon bîyo. O uzr xwu waşt Kurdan ra. O tay unîversîteyan hêdî hêdî hîn binêna ma vaj xebatê, ma vaj cemaat Kurdan ser o, kultur o, ziwan o, o heto bînan ra xebat amê kerdiş. O badî ci şima zanê tay unîversîteyan de akademî abi, akademî Kurdolojî abi. Feqet ma yenî uca, belê, ma yenî uca, verê ma bîyem uca, ez wazena yew çî vacî, ta de ez serrê 80 û 84 de ez zanîngeh de bîya, Unîversîteyê Uludağ de. Uca, yanî tay ambazî mi ku ma pîya yew kîye de mendêne, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi de wendêne embazan. Rojêk amê, tede tay kitab pay tede, ma kitab wina qalin nî, sey broşur. Yanî sey ma ay kitab ma wend, ma ewnîyay tira, çî ra hetî îşte sego tu va Kürt Kültürünü Araştırma Enstitüsü ra amê çap kerdin. Belê, belê. O nizanim Oğuz boylarından nizanim Kürtler. Yanî îşte Kurd, îşte çi Oğuzan. Yanî nizanim Kurd kam îşte qabîlê, kam eşretê Tirkan ra. Wina kitab, mamostayan, profesoran ekstra dayîbî embazan ma. Yanî unîversîteyan de falan bedawa kerdêne vila. Nê çî. Yanî mesela, nê mesela, zanîngehê Firat zî yew merdim ko uca de hancî wina yew proje de ca giroto, ray vecîya televîzyon, va îşte kurdî çin ya, îşte kurdî tirkî ya falan. Mesela tay çî go vatêne inî kurdî, ma bewnêne vatêne tirkî. Halbukî ay çîyan, ay kelîmeyan, ay yanî ma vac çekuyan kurdîn esta, kurdîn yewna qede, mesela şivan nivatêne, vatên çoban. Îşte binê kurd vanî çoban, îşte çoban tirkî ya. Halbukî şivan esto kurdî. Yanî bi qestî, yanî wina xebat ez zana, yanî bi qestî ame kerdiş. Heta tabî ti zanî Malmîsanic, mamosta Mehmet Doktor Malmîsanic no cîyet yo xebata taybetî kerda, bi namê Antîkurdolojî yo kitab zî çap kerdo. Esas na temaya antîkurdolojî yo temaya zaf muhîm a, yew roj înşallah ma na tema ser o yo bername virazenî. Belê, ma nika bîyame na mesela zanîngehanê çîte Tirkîye de, yanî ez texmîn kena nika çar panc zanîngehan de esta. Hinek tayê zanîngehan de nameyê beşê edebîyat û ziwanî kurdî yo, tay cîhan de nameyê ey Yaşayan Diller Enstitüsü yo. Yanî no derheq de ti eşkenî malumat bidî ma, o çi wext ame, kam zanîngehan de, bi çi statü nê xebatan dest pê kerd? Ewro nê kam unîversîteyan de çi esto, çi statüya, çi perwerde beno, çi xebatê akademîk benî? Belê, nika vero ay ez wazena yew çî vaj, yew embaz mi Firat de lîsanso berz kerdinî. Ey va mamosteyê mi, yanî sey tez yew mewzû da mi, va ti vanî tezê xwu, ti vanî kirdkî, yanî zazakî yew ziwan nîyo. Sey Esperanto yew ziwano çi yo yanî. Arêdîyayo yo yanî. Va fêmê ena va barc ez xewtî ez nişkena viraz yanî. Demek o tezê bî puç yanî. Ver çî de, ver qedîyayîşî de, o prosesê xebatî de tezê bî, o xwu bi ver, ca verda yanî. Çünkü yew çî bîye binî yanî. Ya, tabî, tabî. Nika seg mi va o prosesê aştîyî de, tay unîversîte de çî bîya. Akademî bîya, akademî kurd, beşê kurdî bîya. Seg tu va cîya cîya statuyan de abî. Verê cû Unîversîteyê Artuklu de abî. Unîversîteyê Artuklu de sey Yaşayan Diller Enstitüsü abî. En namo ta wextê çî ra mendo. Ewropa de wext kolonîzasyon ra mendo. Yanî o wextê oryantalîzm ra mendo. Semedê ê ziwanî kî, yanî yanî ê şarî kî kolonîze kerdî, ziwanê înan ser o dema kî xebat kerda, wîna muessese rûney û nê în muessesan de zî na xebat kerda. Yanî her çend Tirkîye de prosesê aştîye de zî nê meseleyê amê, nê sezgeh, nê muessese abî zî reyna o kolonîzasyon yew qede vîrê înan de mendo yanî. Ez yew çî vajî ta. Ez yanî Ewropayî sinî ewnîyayî, ewnîyayî, yanî ma vaj Tirkan ra, şarê Asya ra, şarê Afrîka ra, Tirk iz wina ewnîyayî Kurdan ra. Yanî yin iz Kurdan ser yo oryantalîzm. Nuxu yanî Tirkan ra zêder, Tirkan ra zêder îlmê cematkî de yew ca cir nişkê peyda bikir yanî. Çünkü yanî o lîteraturê tirkî de Kurd çinî. Nika dema kî Kurd çinî, ti ganî yew ca ca bidî ci. Belê, belê. Û nê Ewropa, Ewropa se kerdo? Ewropa wîna kerd. Yanî o înan zî îtya eynî çî tatbîq kerd. Yanî çî de, Enstîtuyê Çewlî, çî, Artuklu de lîsanso berz abi, pardon, Enstîtuyê Artuklu hîrê semedê abi. Yew semedê cigêrayîşan, yew semedê çî, mamosteyan, yanî perwerdekerdişê mamosteyê kurdî, kurdkî. Ha kurmancî, ha zazakî. O yo zî xizmetê şarî, yanî semedê şarî xizmetkerdiş derheqê zon û kulturê kurdan de, wina yo bingeh de enstîtu abî. Dima, tabî enstîtu de di program abî. Yew lîsanso berz bi tez, yew zî lîsanso berz bê tez abi. Nê ki bê tez ra mezun bi, ê semedê çi? Semedê mamosteytî perwerde bî. Înan ma vaj formasyonê mamostetî de zî guret û sey mamosteyê kurdkî bî hazir. Nê, yo ser bi an di ser bi? Di ser. Yanî, ez vûn hîrê dewreyî. Hîrê dewreyî. Ez o tu texmîn ken. O wext yew kadroyo hol Artuklu de virazîya. Yanî ha ma vaj doçent, profesor, o doktor ca ca unîversîteyan ra, teber ra, Rojhilat ra, Başûr ra, Ewropa ra, mesela zaf embaz Rojavayî, Rojava ra zî amey. Yanî semedê akerdişê doktora zî rêna hazir bî. Feqet o wext musaadeyê doktora, programê doktora nêkerd. Artuklu ra dima Unîversîteyê Çolîg abî, Çewlîg de, o Dêrsim de beş abî. Mesela Unîversîteyê Çewlîg de zon û edebîyatê, pardon, Yaşayan Diller Enstitüsü abî. O uca de reyna sey Artuklu programê bi tez, bê tez, o badê ci doktora zî abî uca. Programê doktora zî uca abî. Dêrsim de sey beş, sey o qismê, qisim zon û edebîyatê, zon û edebîyatê zazakî abî. O zaf muhîm. Dêrsim û Çewlîg de zon û edebîyatê zazakî abî. Sey lîsans, lîsans abî. Badê çar ser, çar ser, Artuklu de zon û edebîyatê kurdî lîsans de abî. Yanî bin edebîyat, fakulteyê edebîyatî de qismê zon û edebîyatê kurdî abî. O reyna Mûş de sey yew beş, sey yew qisim bin fakulteyê edebîyat de zon û edebîyatê kurdî abî. O tor peynî zî, tabî Diyarbekir zî zon û, reyna lîsanso berz û doktora abî, girdeyî çi, Enstîtuyê Cematkî, Îlmanê Cematkî, Enstîtuyê Îlman, yanî Sosyal Bilimler Enstitüsü abî. Tor peynî zî Van de Yaşayan Diller Enstitüsü abî. Nika Tirkîye de hem lîsans, hem lîsans berz, hem doktora program, her hîrê program zî estî. Nika o zaf ra tay, zaf mezun zî de. Xususen lîsans de, o lîsanso berz de, xususen bêtez de zaf mamoste nika unîversîteyan ra mezun bî, ha zon û edebîyatê zazakî, ha zon û edebîyatê kurdî de. Pîyor zî paweyê tayînê. Çi heyfo kî şima zî taqîb kenê kî ono embaz ma pîyorê mexdûr bî. O semedê înan, ma vaj tabî na mesela, hîna mesela giron a, feqet embazan yew fedakarî kerd, yanî omê zon xwu musê, zon, çi, mesela beşan bînan ra mezun bî zafê yin, xususen ay bêtez qednabî. La çi heyfo ke o prosesê aştî qedîya, na mesela zî birya yanî. Belê, ez zana ti, yanî Artuklu de ders danî no beşan de û ti tabî îhtîwa tedeyî programî perwerdeyî zî, yanî zanî kam ders estîn îta de bi, yanî bi kilmkî? Belê. Nika tabî programê Artuklu, seg mi va ay lîsans de gironî kurmancî ya. Feqet dersê zazakî oy zî zêdneyî. Çunkî têna çî nî. Têna ma vaj zazakî çin a, soranî zî esta. Yanî hem kurmancî, hem zazakî, hem soranî esta. Ma vaj hem gramer esto, hem ma vaj kulturê kurdan esto, hem ez vana qey dersê tarîx zî esta. Yanî zon û edebîyat, xususan giranî zon û edebîyat ser a, hem edebîyatê kurmancî, hem zazakî, hem zî soranî, hem zon, hem ma vaj lehçeyê kurmancî, hem zazakî, hem soranî, her hîrê estî. Feqet lîsans berz de, yanî hewne beş abirîyenî. Yanî mesela beşa kurmancî de, uca beno zon û edebîyatê kurdî kurmancî, zon û edebîyatê kurdî zazakî benî di beş. Uca zî giranî tabî, tabî lîsans berz name bedilîyon, ez ay raşt bikirî. Zon û kulturê kurdî. Belê. Zon û kulturê kurdî kurmancî, zon û kulturê kurdî zazakî wina benî di beş. Çi esto tîya? Seke mi va, yanî zon esto, edebîyat esto, kultur esto. Nê hîrê heme estî. O yo programo xurt o yanî, yo programo zaf zengîn o. O embazî zaf, ma vaj, embazî ki tîya ra mezun bî. Yanî merdim kalîteyê înan ra fam keno ki yo programo zengîn o yanî. Belê, yewna yew mesela semedê ku binê amê munaqaşakerdiş, binê ser o spekulasyon bî, ez wazena ti malumat bidî ma. Ez texmîn kena yew ser cuwa ver bi, di ser cuwa ver bi, wina yew xeber vecîyay va îşte inî beşî edebîyat û kulturî kurdî, yanî ziwanî kurdî yenî girewtiş. Na çi mesela ya yanî? Na yew meseleyê îdarî bî. Têna zon û edebîyatê kurdî, yo zon û edebîyatê kurdî û zon û kulturê kurdî nêbi. Têna yanî va ma heme enstîtuyan bin yew enstîtu de ma çi kenî, arê danê yanî. A Tirkîye de nika unîversîteyê pîlan de, mesela ma zaf çin, unîversîteyê pîlan de belkî 10 heb enstîtu estî. Nika wexta ki tu 10 heb enstîtu akerdî, her enstîtu mudir lazim, her enstîtu, ma vaj, hetkarî mudir lazim, cîya bîna lazim, cîya ma vaj çi lazim o? Înan îdarî personel lazim o. Belê, îdarî personel lazim o. Semedê tasarruf se kerd? Ne heme bin yew enstîtu arê dey. Tabî dema ku en yo proseso umumî bi, têna ma nîya, bajarun bînon de zî, yanî unîversîteyun bînon de zî wina yo tatbîqat bi. Coka wina yo çî viraze, yo ma vaj vatiş viraze, va çîyo, Yaşayan Diller Enstitü qefelnenî falan. Feqet wina tabî nibi, yanî embazan ino çi kerd, îtiraz kerd. Va enstîtuyê ma enstîtuyêke taybet a, têna ma vaj enstîtuya lîsansê berz nîya, sewbîna zî xebatan kena. Mesela ma vaj semedê perwerdekerdişê mamosteyan zî xebat kena. Semedê ma vaj rêna xizmetê şar mesela, cigêrayîşan zî ma vaj kena. Coka enstîtuyê ma Çewlîg û yê Van çî nikerd, în niqefelnê. Feqet unîversîteyê ma di enstîtu bî, enstîtuyê ma vaj sosyal bilimler û fen bilimleri. Evet. În her di bin yew enstîtu de arê dayê. Nameyê înan kerd Lisansüstü Eğitim Enstitüsü. Belê, wina yo tasarrufo îdarî bi yanî. Belê, ma nika bîyem esas temayê xo ser. Belê. Temaşekerdoyê erciyayî, seke şima zî zanî, 1900 hema hema 90 ra pê Îstanbul de bi namê Nûbihar yew kovara kurdî, yanî bena neşirkerdiş. Na kovar tenê kurdî ya, kurmancî û zazakî yena zaf. Û heta nika zî, yanî yena neşirkerdiş. Yew kovara zaf emirderg a. Nika ne serranê peyînan bi namê Nûbihar Akademîk yew kovar, yanî yena çapkerden û neşirkerden. Seke mi va, doçent doktor Nurettin Beltekin zî ho redaksiyonê na kovar de. Nika yanî verî cû armancê na kovar çi ya, no kovar çira şima hewce dî ki wina yew kovar biyero neşirkerden, û ma vac xususîyetê nê kovaranî winayîn çi yo, rolê nê kovaranê winayîn çi yo? Belê. Nika kovarê ma ez wazena yew kilmekî binê tarîxçeyê ey ra behs bikirî, bacê ez bêrî na persê to ser. Na kovarê ma Nûbihar Akademî 2013 de ma qerar guret ki wina yew kovar vej. Ez vana qey to armancê kovar de qey ma wina yew kovar vet, ez wina behs kena. 2013 de ma çi guret? Ma qerar guret ki wina yew kovar ma vet. Embazê ma zafî Unîversîteyê Artuklu ra wina yew însîyatîf ma de virazîya. Ma vaj Abdurrahman Adak, Hayrullah Acar, Zülküf Ergün, reyna ez bîya, Yusuf Baluken bi o wext, reyna Tahirhan Aydın, o nê embazê Îbrahîm Bor, nê embazê Artuklu ra bî. Yo zî Unîversîteyê Çolîg ra Vehbî Turel, o reyna Unîversîteyê Muş ra Ayhan Tek, ma wina yew çi guret, yew însîyatîf ma guret. O ma va ma wina yew kovar vet. 2013 de ma wina yew qerar guret. Pak Ajans, yanî Nûbihara tu behs kerd, Nûbiharê Edebîyat, kovarê edebîyat. Ey zî înan zî ma rê paştgirî ke, va ma kovar şima rê sey kitab ma neşir ke. Hem sey temaşekerdox ma eşkên înternet ra her du heb çîyîn, du heb sîtey ma estî. Yew Dergi Park ser o, yew zî bi xwu nubiharakademi.net esto. Heme çî ma, heme kovar ma uca ca genî. 2014 de, yanî ma aşmê Edar de sek yew nuşteyê to zî tede bi, ma kovara yewin ma vet. O bad a ser, her ser di humar, yanî di sayı, ma her ser ni kovar ma neşir kên. Kovarê ma kovarê bi hekem a, yanî sek kovara akademîk o mîyannetewî ya, mîyonnetewî ya, yanî uluslararası hakemli dergi ya. Na çi mana? Semedê kovarona akademîk de eger netewî, yanî ulusal yew çi esto, yanî yew heyetê îlmîyê kovar esto. Ey gera ma vaj zerê Tirkîye ra zî benî yanî. Yanî profesorun ra, doçentun ra yew heyet lazim a ki şima, ma vaj, çi bî, yew heyetê şima gere bi. Eger mîyannetewî, yanî beynelmîlel, o wext gera çi şima, o heyetê îlmîyê şima mîyannetewî bo, yanî beynelmîlel bo, unîversîteyê tuver ra. Ma vaj tortay punc unîversîteyî, punc dewletun ra gera çi şima bi. Yê ma d kum bi mesela, yê ma d Salih Akın bi, Fransa ra, Unîversîteyê Rouen ra. Hamit Bozaslan rêna mesela Fransa ra, Unîversîteyê çi Paris ra. Yine Martin van Burnussen Hollanda ra bi. Celîle Celîl Avusturya ra, rêna Abdulwahab Xalid Musa Unîversîteyê Zaxo ra, Abbas Vali o wext Unîversîteyê Boğaziçi de bi. Rêna Mesut Xoca Mesut Yen Unîversîteyê Şehîr de bi o wext ma newe dest kerd pê. Yew zî rehmeta Qedrî Yıldırım Xoca, o zî unîversîteyê ma ra bi. Nê embaz zafî profesor, yew ez tira doçent bi o wext, o zî ez vana bi profesor. Wina sey yew kovara beynelmîlel ma na kovar dest bi kerd. Heta ewro o ma 60 humar vet. Şeş aşman de reyêk ma yew humar vejînî, yew çi kenî. Zafî çar, mesela, na peynî ziwan ma tabî ez ay vajî, xusîyetê kovarê ma çi ya? Xusîyetê kovarê ma xebatê akademî bi kurdî kena. Yanî na xusîyetê na kovar yewin a yanî. Ma vaj verûcû yew kovara akademîka kî bi kurdkî weşanê xwu kerd çin bî. Tirkîye de cara hewa yewin ma wina yew çî kerdo. Belê, yew zehme, yew deqa, teberî Nûbihar Akademîk de yewna yew kovara akademîk ya kurdan esta, Tirkîye de an jî Kurdistana Bakur? Estî. Nika verê cû reyna Kurdish Studies bî, International Kurdish Studies bî, o îngilîzî û tirkî bî. Reyna ez vana qey eynî wext de yew bî, reyna Îsveç de, Swêd de yew kovar bî, a zî reyna îngilîzî bî. Feqet a kî kovara kî yanî bi kurdî, yanî bi kurmuncî, kurmanckî, zazakî û sorankî nuşteyan xwu binuso û bişawo hekeman, hekeman ro bîyoro, o proseso akademîk, o nirxnayîş ravîyarno û barcî çap bibo, na ware de kovara yewin a. Coka zaf xusîyet, ena xusîyeta muhîm a qey, çunkî şima zanî, ziwanê kurdkî sey yew ziwanê îlm nêamêne qebulkerdiş wextê modernan de yanî. Coka yew hetê hîyerarşî, yanî ziwanan de mesela sey yew hîyerarşî ronabi, o hîyerarşî de zono xeyrî îlmî ome tespît kerdiş. Zonê dewijûn, zon, away zon koçerûn, zon cahîlûn sey otir û tarîf kerdiş. Feqet tîya yo ma vaş ke ene bişik. Yo zî, tabî o meseleyê qey ma vejê yanî. Meseleyê ma yewin ena nêbî tabî. Meseleyê ma yewin, şima zanî wext oryantalîzm ra heta ta kurdolojî, malumato kî derheqê kurdan de ameyî kerdiş, kurdan niviraşti. Teber ra. O malumat teber ra o şar ma tarîf kerd. Coka o problem zaf bên sebebê probleman pîlan. Mesela ma vîr xwu, ma xwu kurd zanê. Feqet yew mesela Oscar Mann yan zî sewbîna merdim yenî van ya ziwanê şima maneno ziwanê talîşan, ya ziwanê şima maneno ziwanê keldanîyan. Her yew yo çî vûn. Qey semedo kî ey semedê xwu tarîf kenî. A yo maqalê xwu de mi derg û dila na mesela ra behs kerda, meselê oryantalîzm de. Na mesela mi îzah kerd uca. Yanî ey mesela kurd nêbeyîş ma, yanî o îdayê kurd nêbeyîş ma semedê xwu kenî, nê kî ma kurd nê. Ê semedê se kî, semedê xwu o malumat viraşto. Yan zî nêzonê. Mesela Oscar Mann omo, sek tu zanî, yanî yew mude, ma yo di hefte ma vaj Sîwerek de mendo, yo çend roj ma vaj Xarpêt de mendo, pîyorê zan, tîya de çi musto derheq Zazayan de? Hendo yanî. Yew merdim mi de qisey kerdo. Yew merdim mi de qisey kerdo. Mesela Şêx Ehmed Çewaqçur o qisey kerd. Pîyorê zaneyîşê hendêk o. Derheqê kirdkî de, yanî derheqê zazakî de. O er nikerdo, wurişt se kerd? Wurişto zazakî tarîf kerdo, vûn kategorîze kerdo yanî. Nika mesela serran par, ez vana ke ena ser Mucteba Kolîvan, almankî de ay mektubê Oscar Mann neşir kerdî. Uca de henzar yo heqaret kurdan ken. Ha kirdan, ha kurmancan, ha armenîyan û ha tirkan rê keno. Nika na merdim semedê ma, semedê zaneyîşê xwu ma rê çimi nîyo. Yanî nibo. Çunkî yo merdim eger heqaret tu bikir, ti reyna şêrî ti sey yo çimi ti ê qebul bikirî, o muecneno ki ti hurmet xwu nikenî yanî. Ez, na yuna yew munaqeşe ama ez her wext vana, ez 30 serr ho Almanya de, ez almankî weş zana, mi îta de unîversîte qeydnaw, ama ez nişkena vacî ez cemat Alman, Almanan nas kena. Yanî yew merdim teber ra nişkeno biyero yew ser, di ser, yanî yew ca de vindiro, a milet nas bikero. O rid ra, yanî zaf muteber nîyo, yanî o merdim ko teber ra yenî o tu nas, tu danî naskerden. Bînayê înan tabî merdim geno nazarî îtîbar, merdim geno çimanê xo ver, ama zaf muteber esas çî nîyo, yanî esas çime nîyo goreyê mi. Yanî vatiş ma, nika o motîvasyon ma ez îzah kena. Yanî semê numûneyê ez ay ra da vana. Sebebîna ez numûneyan dana. Mesela, Oskar Mann xwu ra nivano. Ver Oskar Mann, Friedrich Müller vato. Friedrich Müller zazakî nizano. Reyna, yanî ey tabî nivanî kurd zazay, zazay kurd nî, vanî zazakî kurdî nîya. Ey xwu ra hemî vanî zazay kurdî, yanî pîyorê almanan vanî zazay kurdî, zazakî kurdî nîya. Teorîyê în yew nêwa yanî. Anderas von, o Oskar Mann înan debare keno. Qey o malumat înan rê lazim o yanî. O semedê ma nîye, semedê xwu viraşto. Belê. Reyna mesela ma vaj Sykes-Picot derheq kurdan de eşîr yew rapor hazir kerda. Zaf enteresan. Mesela umart, ay eşîr umart, yanî nufus yin vet werte. Çi hesab kerd şima zanî? Camêrdo ki dest çek giyon, sîlah giyon, ey umarit. Yanî ey niumarit, o niwaş ki kurd çend eşîr yin est, çend mevaj merdim yin est, derdîn o nîyo. Yanî sewa bir tiya yo her bibo, nê kurdan ra çend esker vejên? Vera ma çend kurd merdim vindenî yanî. Derd în awo yanî. Evet. Yo zî, nika nameyê mi vîr no mi, ama mesela çît gêro, cuar ra omo. Mesela Gümüşhane, uca, Erzincan, o Dêrsim ra amo tiya mintiqa ra vîyert. Wexta ki ti o gêrayîşê ey ti wanenî, ti vanî ki no merdim ho topografya vejon. Yanî vano tiya ra reyî şin, ino reyî teng o. Tiya de pird esto. Tiya de mesela dewê Ermenîyin esta. Tiya dewê Kurdan esta, ma ra hes nîkenî. Tiya de dewê Kurdan esta, Elewîyî ma ra hes kenî. Belê. Tarîf semedê çi yo? Yanî sewa bir ma îta guret xwu dest, ey ki hem tehdît ma hem ma vaj îmkun ma nê yanî. Nê ki o coğrafyayê Kurdan tarîf keno yanî. Nê malumato ki rojawanijan viraşto, semedê ma niviraşto. Semedê xwu viraşto. Coka kurd gera xwu tarîf bikirî. Xwu semedê îhtîyacê xwu, semedê zonayîşê zon xwu, tarîx xwu, kultur xwu, xwu beşkî tarîf bikirî ki se bikirî, xwu bizanî. Gama yewin çi ya? O malumato verîn ganî bêro rexnekerdiş. Yanî malumatê kurdolojî û malumatê oryantalîzm gere bêro rexnekerdiş. No çi, o îmkan kamca ma dî, xebatê kulturî, yanî xebatê kurdî de, yanî Kurdish Studies, wina yo o paradîgmayê studies, yew îmkan daw ki ma nê malumato, ma vaj şaş û herimnayê ma mîyanê zanayîş xwu ra pak bikiri. O semedê xonaştî, xoşinasî, yanî o, yanî îlim, vano îlim çi yo? Îlim xwu zanayîş o. Xwu zanayîş, dormê xwu zanayîş, dormalê xwu zanayîş o. Gere ma a vercu pak bikiri ki ma beşke xwu bisinaş, xwu bizanî yanî. Coka kovarê ma waşt ki gama verîn kurd derheq xwu de binusî, senî bi dîsîplînê akademîk û îlmî xebatan bikirî û xwu bisinaşnî. Gama verîn zî a çî, o zanayîşo verîn, o zanayîşo kurdolojî, o zanayîşê oryantalîzm rexne bikiro, xwu pak bikiro no çîyan ra, o yo îlmo, îlim xwu virazo. Belê, ama ez texmîn ken, yanî na kovar yewna yo çî rê zî xizmet kena. Yanî sêr ma vîyert, yanî şima ra binena pîl a ez, wext ma de unîversîte de merdim semedê her çîya kewtene îmtîhan, semedê doktorîya kewtene îmtîhan, semedê doçenteya kewtene îmtîhan, semedê profesorîya kewtene îmtîhan. Ama nika ez texmîn ken doktora ra pê hêna zaf xebat muhîm î. Yanî sey xebatan xwu merdim rapor keno û goreyê nê raporan doçentê û profesorê geno. Na kovar û kovarî winayên texmîn kena no ware de zî yo xizmet kên. Yanî no ware de xizmetî anî rolê nê kovaran çi yo, kovaranê winayên? Nika tabî nê kovar yew cemato epîstemîk virazenî. Yanî şima zanî karê îlim têna nibeno. Yanî ez yew kitab nuseno, xwu rê nuseno yanî. Feqet ez wazena ege o kitab yo kitabo akademîk bo, o kitab ganî bişoro hekeman, hekeman ra biyero. Ege yo cigêrayîş ez wazena bibo yo cigêrayîşê akademîk, gere se bo, gere yo prosesê hekemtî ra ravîyero. O semedê în çi ma rê lazim o? Akademîsyen lazim ê. Yanî yo cemato zaneyîşî, yo cematê epîstemîk gere bibo kî ma bêşkê karê îlim bikirî ya. Coka ma rê wina yo karê îlim, yo cemato epîstemîk lazim o. Dormalê kovaran de wina cemaatê epîstemîk virazîyenî. No cemaat ma, ma va cemaatê ma wo epîstemîk roj bi roj aver şino. Vercu mesela embazêkî ma umarit ma, ma dest pê kerd. Nika mesela Rojhelat ra, Başûr ra, Rojavan ra, Ewropa ra, Amerîka ra, her ca ra embazî ma estî. O bi no akademîk, bi epîstemîk cemaat ma ne nuşteyê kî yenî, ne kovarê ma, ma rexne kenî, ma înan rê yardim kenî, o yo formê akademîk geno. Tabî o çîyo kî ti vanê, yo prosesa resmî ya, vercu wext şima de ma vaj, semedê unvan girewtiş îmtihan kerdinî, yan zî kitab nuştinî. Yo mesela yo merdim doktor, semê doktora kitab nuştinî, semê doçentî kitab nuştinî, semê profesorî kitab nuştinî. Nika o bine bedilya, reyna ti eşkenî wîna bikirî. Nika sîstemê puan ameya unîversîte, akademîya de. Şima hem nuşteyan ri, hem meqale, hem proje, hem teblîx û hem jî kitab ra şima eşkenî puan bigirî. O semedê doktora, semedê doçentî, semedê profesorî puan şima xo ken tamam, şima eşkenî muracaatê nê unvanan bikirî yanî, unvanê akademîk bikirî. Belê, yanî no, ti nê zaf merdim, profesor, doçent, warî unvanan umaritî. Gelo nê nuşteyê kî yenî, şima sinî wanenî, sinî redakte kenî, o nirx şima çî, semedê ku nuşte kovar de bieşko biyero çapkerde, nirx şima çî? Belê. Nika yew ez belkî tîya de êsa ez to rê vajî, nika qîmetê nê kovaran, yew tabî semedo kî nê mîyannetewî yê, ganî tay îndeksan de zî ravîyerî. Nê îndeksî ay kalîteyê kovarê şima nîşan dayê. Kovarê ma zî çend îndeksan de vîyerena. Tabî humarê îndeksan goreyê zereyê ma nîya, feqet la ena nam ma ra nîya, yin ra wa. Çunkî ey nişkenî ma vaj nuşteyanê kurdî biwanî. Coka semedê her nuşte ma yew kilmîya zaf, kilmîya derg, yanî extend abstract ra vanî, ma yew kilmîya derg ma nusenî. O în ra, în ser ra taqîb kenî. Feqet reyna ma vaj panc, şeş hew, şima cêr de vînenî xwu ra nika mesela, o cêr de SCI, ISI vesaire. Uca nê çî ma uca de neşir, çî benî, îndeks benî. Dema kî yew nika asay ripela yewin de êseno, edîtorî qisman estî. Edîtorî ziwan estî, edîtorî edebîyat estî, edîtorî ziwanê cematkî estî, edîtorî warana bînan estî. Wexta kî yew nuşte yeno kovar, verê ci edîtor, yanî ser edîtor, awnîyeno o çî, nuşte. Nuşte goreyê polîtîkayê kovar o ya nê? Ma vaj erjayî yo merdim çap bikiro ya nê? Înan ser o yew qerar dano. O bacê şaweno, eger qerar yê eyînî yo, yanî musbet o, şaweno ça? Şaweno a edîtorê qisim. Mesela yew, ma vaj çi ser ameyo, ma vaj Nuştu perwerde ser o. Nika mesela edîtorê ma yê perwerde Şêxmûs Kurt o, Doktor Şêxmûs Kurt o, Artuklu ra. Ma şawen çi, Şêxmûs, Doktor Şêxmûs Kurt, o se keno, o şaweno tortay di hekeman. Eger o zî erjayî vîneno, şaweno di hekeman. Ena sîstemê hekemtî ra ma vanê hekemtîya kor. Wexta kî ma o nuştu şawenê hekeman, ma nameyê nuştox ma huna kenî. Yanî ma darenê we, wanenî. O hekem nizano o nuşteyê kamî yo. O goreyê krîteranê akademîk. Yanî mesela problemê xwu hol îzah kerda. Problematîze kerda ya nîkerda. Ma vaj armancê xwu hol tespît kerda ya nîkerda. Metodolojîyê xwu hol tespît kerda ya nîkerda. Reyna analîzê xwu baş kerdo, nîkerdo. O netîceyê xwu hol girîdew nî nîgirîdew. În krîterû ser ra yew qerar yeno dîyayîş, hekem donê. Eger di hekem vajî eyînî bidî, musbet yew qerar bidî, a hetê edîtorî ra yena nirxnayîş û qerarê eyînî yan zî çapdayîş yeno dîyayîş yanî. Belê, ez texmîn nêkena nê kovarî winayin, yanî xwu fînanse bikirî. Pekî mesela fînanse şima sinî hal kenî û esas yanî problemî bîn ê muhîm çi, yanî sinî problemê şima estî? Nika ya na meseleyê fînans qet ma tabî Pak Ajans rê zaf teşekur kenî, kek Suleyman Çevîk rê ma zaf teşekur kenî. O qet na meselan de ma çi nîkeno, ma eware nîkeno. Ma têna çîyan xwu ma qednenî, prosesê kovar ma qednenî, ma ey rê şawenî, yew embaz wezîfedar kerdo, o eleqedar beno. Ey çapîye sey yew kitab vejeno. Yew zî dergî Pakê TÜBİTAK esto. TÜBİTAK zî uca ma rê sayfa dewama, ma uca zî sey înternet ser ra ma çap kenî. Yew zî bi xwu yin Suleyman Çevîk o Nûbihar ma rê yew sayfa û taybet, yew xususî yew çî ma rê viraşto. Nûbihar.net. Uca zî heme çî ma neşir benî. Tîya de meseleyê ma hetî fînans û vilakerdiş û problem çin yo. Wa zafî ma wazenê kî akademîsyenê kurd kurdkî binusî, hêver, kurmunckî, zazakî û sorankî ma rê binusî. Problemê ma giran tîya de ye. Yanî çi heyf o kî sey zerrê ma nî. Yanî mesela vercu ay humaran verîn do zafî ma nuştinî, ya mi nuştinî, ya me vaj kirdkî mi nuştinî, embaz bîn mi rica kerdin, înan nuştinî. Yan zî Abdurrahman Adak, Hayrullah Acar, yanî o Zülküf Ergün, embazê kî Ayhan Tek, embazê kî Tahiran Aydın, yanî Yusuf Baluken mesela, ez vana ke her humare de ma rê yew çî hedre kerdî yanî. Feqet peynî pê çend tenan wîna nibeno yanî, pê çend tenan kovar nigêrena. Coka ma se kerd, ma yew qerar bîn guret. Nika şima zanî akademîya pê kurdî nîameye kerdiş. Embaz ma formasyonê zafê yin ya nû tirkî yo, nû îngilîzî, nû fariskî, nû erebî yo. Nika ma no di humar peyînin de zî ma vernê înan zî ma akerd. Ma va embazê kî wazenê tirkî maqalan xwu bişa, feqet kurdan ser o. Ê eşkenî ma rê bişa. Ma het ma ziwan kerd zaf yanî. Belê. Az reyna zerrê ma kurdî ser a, ma wazenê kî embazê kî nika ewrîn çew nivano qey şima kurdî nusenî yanî. Yanî ma eşkenî ziwanê xwu de xwu tarîf bikirî, xwu bisinaş, xwu ser cigêrayîş bikiro. O yew xonasî, xwuşinasî, semedê xwu zaneyîş, yew îlmo newe ma virazo. Ma embazan ra zafê înan pawenî û ma tabî wendoxon ra zî ma wazenî kî ne çimanê xwu ra wa xwu bimusî. Wa xwu bimusî. Yanî xwu bander bibî. Ney xebat, gelek xebat ame kerdiş. Nika beno ke o panorama de vîyert, nizdîyê 70 heb çi ameya çapkerdiş. Yanî kovar, nuşte amo çapkerdiş. Yew xezîne o yanî. Hikûmet ra ti bawnci yew xezîne o. Yew xezîne ya. Coka wa biney çimanê xwu ra, yanî wa xebatanê kurdan ra wa xwu bimusî, bander bibî. Belê, gelo ti eşkenî vacî çend nuşteyê kirdkî, ancî çend nuştoxan kirdkî nuşto, yanî humarê cinîyan sinîn o, camêrdan sinîn o? Nika ez şeş new hey, şeş new hey nuştox ma estî. Şeş new hey. Înan ra çar hey cinî, a yew mesela zaf giran a, a ma dejnan a zî. Şeş ponc hey zî camêrdî. Çi heyfo kî humarê cinîyan zaf tay o. Yanî akademîsyenê cinî kî kurdan ser o xebitîyenî zaf tay ê. Ey kî kurdkî nusenî, ey zî hîna tay ê, çi heyfo kî. Her çend embaz rasenî, yanî çend embaz bîn nika rasenî, feqet humarê cinîyan zaf tay o. Ma hem ma paşt danê ci, hem zî ma paweyê înan ê kî nuşteyanê xwu bi zonê xwu wa binusî. Rêna mîyanê çîyan de, ma vac o 69 hey nuştê ameyî neşirkerdiş. Ez vana humar de ez xelet nêbî. Zafê înan kurmancî yê. Dima îngilîzî yenî, dima kirdkî yenî, dima soranî, û xwura tirkî û farsî new dest ke pê. Înan zî zaf tay, humarê înan zaf tay o. Feqet yê ma kirdkî de ma hema zaf tay ê. Ma rêna embazê kî kirdkî nusenî, mi hemin ra mi silayî kerda, mi gazê înan kerdo, bêrî Nobîhar Akademî de binusî, cigerayîşanê xo ma rê bierşawê. 2023 de yew humar têna kirdan sera, zazayan sera bena, amade bena. Belê. Embaz îkera, ez îkera hemin ra gazî kena, wa yew, pa yew her kes wa yew nuşte ma rê bişawi, nuşteyê akademîk wa ma rê bişawi, ma pawenê înşallah. Belê, ma to va ez reyna kek Silêman Çevîk û embazanê Nûbihar spas kena. Raşta xizmeto zaf baş, zaf weş kenî. Mesela TÜBİTAK mi rê enteresan ame. Yanî tu va sayfê TÜBİTAK de ma rê ca birnaw. Belê, Dergî Park. Dergî Park yew xizmetê TÜBİTAK o. TÜBİTAK kam kovara akademîk esta ca dana ci. O taqîb zî kena. Yo îndeksê înan zî esto, ULAKBİM. O ma goreyê krîteranê akademîkê înan ma kovarê xwu ma vejenî. Rêna ay krîteranê beynelmîlel ma taqîb kenî. Yo mudo derge hê ma taqîb kenî. Ez bawer a kî ma genî o ULAKBİM zî, uca zî ma rê rey abeno. Rêna tay kovar, çi îndeksê beynelmîlel zî estî, mîyannetewî zî estî. Înan zî têkilîyê ma dewam kena. O înê kovaran, înê îndeksan de zî ca dîyeno kovarê ma. Belê, zaf zaf spas kena. Çîyo, yanî ez pers bikirî heme heme nima, nimend. Eger çîyo tu wazenê zêde bikirî, çîyo ma behs nikerd esto, kerem kir. Belê, ez zî heme nuştoxan ra, heme edîtoran ra, heme wendoxan ma rê ez spas kena. Ma hemin pawenê kî ma taqîb bikerî û paştgirîyê ma bikerî. Yew milet eger pê çimanê xo, pê nuşteyanê xo, xo nisinaşno, a sinaşnayîş pê tim pê giştê şar hereket keno, tim pê giştê şar têgêreno. O tim sarê yin dej ra safî nibeno. Coka wa xwu xwu ra bisinaşnê, wa kovaranê ma taqîb bikerî, wa çimayanê xwu ra xwu bimusî. Belê, tu va, şima ro Çarpel Medya ra zaf teşekkür kena. Spas weş, tu online merdim sinî tu kovar taqîb keno tu va, la merdim sey kitab kovar welat de, Tirkîye de kamca de eşkeno peyda bikero? Yanî kitabxaneyê kî tede kitabê kurdî yenî rotiş heme cayan de eşkenî bierînî. Îstanbul de ma vaj Weşanxaneyê Nûbihar de, Diyarbekir de o cayan bînan de kitabxanen ra eşkenê nê kovarê ma biwazê. Ser înternet ra zî eşkenê ma kovarê ma biwazê. Belê, zaf spas. Tu nika yew çî ard mi vîr, yanî ez zana sosyolojî de di, yanî metod estî, an zî di vînayê estî, yew sosyolog teber ra ewnîyeno cemaat ra. Yoz ayr binê, yanî tê pozîtîvîzm, yanî esto tabî. Yoz, yanî sosyolog o mun ew cemaat ra vecîyeno, o cemaat tarîf keno. Ni akademî, ni înan termînolojî înan esta, la termînolojî name nike, name mi vîr. Yanî mi her tim zerrê mi çî het de bî, o sosyologo mîyan cemaat ra vejîyeno, cemaat tarîf keno, esas çî ey hêna mi teber o mi rê yanî. Belê. Yanî no war akademî zî no wazîfe kena. No rid ra, yanî no zaf zaf muhîm, zaf zaf giring yo wazîfe yo. Ez va tebrîk kena, şima pîroz kena û zaf zaf spas kena ku ti amê no bername de ma sohbet kerd, na tema ser vînayê xo ard ziwan, malumat da ma. Înşallah yewna yew bername de ma antîkurdolojî serê yew bername virazî bîyeme pîya het. Belê, temaşakerdeyê erciyayê, şima rê zaf zaf spas kena ku şima hendê yew saet ma goşdarî kerd. Heme embazanî ke bi komenteranê xwu paşt da ma, înan rê spas kena. Heme embazanê Çarpel Medya rê, teknîk rê, Newroz rê taybetî zaf zaf spas kena. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn. Kerem ki Nureddîn. Şon şima xêr bo. Şima ser o.